A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah hari ini kita akan mulakan dengan surah Taha, surah yang ke-20, terdiri 135 ayat dan diturunkan di Makkah. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsyi istawa Ar-Rahmanu 'alal 'arsyi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa hu lahul asma'ul husna wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'ta 'alaik innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, Maha Penyayang. Taha. Kami tidak menurunkan Al-Quran ini kepadamu Muhammad agar engkau menjadi susah, melainkan sebagai peringatan bagi orang yang takut kepada Allah. Diturunkan daripada Allah yang menciptakan bumi dan langit yang tinggi, yaitu yang Maha Pemurah, bersemayam di atas arasy yang layak dengan kesuciannya. Miliknya lah apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, apa yang ada di antara kedua-duanya, dan apa yang ada di bawah tanah. Dan jika engkau mengeraskan ucapanmu, sesungguhnya Dia mengetahui rahsia dan yang tersembunyi. Dialah Allah, tidak ada Tuhan selain Dia, yang mempunyai nama-nama yang terbaik. Dan adakah telah sampai kepadamu kisah Musa? Ketika Musa melihat api, lalu dia berkata kepada keluarganya, tinggallah kamu di sini. Sesungguhnya aku melihat api. Mudah-mudahan aku dapat membawa sedikit nyalahan api kepadamu, atau aku akan mendapat petunjuk di tempat api itu. Maka ketika dia menghampiri ke tempat api itu, dia dipanggil, wahai Musa, sesungguhnya aku adalah Tuhanmu. Maka lepaskan kedua sepatumu, kerana sesungguhnya engkau berada di lembah yang suci, tua. Allah bersemayam di atas arasy menurut cara yang layak baginya, kerana Allah Maha Suci dari segala-gala cara yang difikir dan difahamkan. Maksud ayat ini ialah tidak perlu menguatkan suara dalam berdoa kerana Allah mendengar doa walaupun diucap dengan suara rendah. Selama 10 tahun Nabi Musa tinggal di rumah Nabi Shu'aib. Dia menjalankan tugasnya mengembala kambing.
Setelah selesai daripada tugasnya itu, Musa dan keluarganya pergi meninggalkan Nabi Syuaib saat musim dingin. Musa tersesat di jalan yang ditempuhinya sehingga tidak tahu arah yang dituju. Padahal saat itu isterinya sedang sarat hamil. Pada malam yang teramat dingin itu, perut isterinya itu memulas, berasa ingin melahirkan. Musa kemudian mengeluarkan sebatang kayu untuk membuat api untuk isterinya sehingga mereka tidak kedinginan dan dapat bermalam. Musa berusaha untuk menyalakan apinya sehingga berasa lelah. Maka dilihatnya sedikit cahaya daripada kejauhan. Dia tidak tahu bahawa cahaya itu adalah cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Musa berkata kepada isterinya, "Tunggulah di sini. Sesungguhnya aku melihat api. Mudah-mudahan aku dapat membawa suatu berita kepadamu daripada tempat api itu. Jika tidak, aku dapat membawa sepercik api agar kamu dapat menghangatkan badan." Tak kala Musa menuju api itu, dia melihat api itu berupa cahaya yang memanjang dari langit ke sebuah pohon pokok Ausaj, jenis pohon berduri yang sangat besar. Musa pun merasa bingung disertai rasa takut ketika melihat api yang begitu besar tanpa ada asap sedikit pun. Api itu menyala pada pohon berwarna hijau. Api itu semakin membara namun hanya membuat kehijauan pohon itu semakin bertambah. Ketika Musa mendekatinya, dia bersegera berundur dan kembali. Kemudian Musa diseru daripada balik api itu. Pada saat dia mendengar suara itu, dia merasa tenang dan kembali. Tatkala mendatanginya, dia diseru daripada arah lembah sebelah kanan daripada pohon itu yang berada pada tanah yang diberkati. "Wahai Musa, sesungguhnya aku ini adalah Tuhanmu, pengurus seluruh alam." Musa meyakinkan bahawa itu adalah suara Tuhannya yang maha tinggi. Daripada Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dan Allah mewahyukan kepadaku agar kamu saling merendah diri, agar tidak ada seorang pun yang membanggakan diri pada yang lain, dan tidak ada seorang pun berlaku zalim pada yang lain." Hadis riwayat Muslim. Hadis ini memberikan beberapa pelajaran, di antaranya wajibnya tawaduk, haramnya sombong dan dilarang menyakiti orang lain. Tawaduk yang terpuji iaitu milik Allah, Rasulnya, ulama dan semua manusia apabila dimaksudkan dengan hal itu mengharap redha Allah. Siapa yang berbuat demikian, maka Allah akan meninggikan kedudukannya dan mengharumkan namanya. Tawaduk kepada orang zalim, sesungguhnya dia telah hina yang tidak meninggikan taraf darjatnya. Daripada Abu Musa radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri menerangkan kepada kami tentang 5 hal. Sesungguhnya Allah tidak pernah tidur dan tidak seharusnya dia tidur. Dia berkuasa menurunkan timbangan amalan dan mengangkatnya. Dilaporkan kepadanya segala amalan pada waktu malam sebelum dimulai amalan pada waktu siang, dan begitu juga amalan pada waktu siang akan diangkat kepadanya sebelum dimulai amalan yang pada waktu malam. Hijabnya adalah cahaya. Dalam riwayat Abu Bakar, api bukan cahaya. Seandainya dia menyikapkannya, pasti keagungan wajahnya akan membakar makhluk yang dipandang olehnya. Hadis riwayat Muslim. Nabi Musa diberi gelaran Kalimullah, artinya orang yang diajak bercakap-cakap oleh Allah. Baginda juga termasuk Nabi yang digelari Ulul Azmi kerana keteguhan dan kesabarannya dalam menghadapi umatnya. Sesungguhnya rasa malu dan membalas kebaikan sentiasa menjadi kebiasaan baik bagi umat yang soleh.
Seseorang bila beramal dengan ikhlas kerana Allah, meski mendapat upah atau hadiah tanpa dikenakinya, maka dia tidak tercela dan tidak akan mengurangi nilai keikhlasan dan pahalanya. Sadaqallahul Azim.